In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O God, who by the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary did prepare a worthy dwelling place for your Son, we beseech you that as by the foreseen death of this, your Son, you did preserve her from all stain, so too you would permit us, purified through her intercession, to come unto you. Through the same Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, with world without end. Amen. Glorious and immortal Queen of Heaven, we profess our firm belief in your Immaculate Conception, preordained for you in the merits of your divine Son. We rejoice with you in your Immaculate Conception. To the one ever reigning God, Father, Son, and Holy Spirit, three in person, one in nature, we offer thanks for your blessed Immaculate Conception. O Mother of the world made flesh, listen to our petition as we ask this special grace during this novena. O Mary of the Immaculate Conception, Mother of Christ, you had influence with your divine Son while upon this earth. You have the same influence now in heaven. Pray for us and obtain for us from him the granting of my petition, if it be the divine will. Amen. Litany of the Blessed Virgin. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of peace, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. Grant we beseech thee, O Lord God, that we, thy servants, may enjoy perpetual health of mind and body, and by the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, be delivered from present sorrow and enjoy eternal gladness
Through Christ our Lord. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo, daraan sa muyang pangangaipo, tanganing hagadaw na ilikay kami sa COVID-19, na nagpupurisaw sa muya as sinagbawi nin mga buhay, namimibi kami na sa imong panginotan, ang mga tawong pinaglalaoman, na maghanap nin bulong, asin mapudokan pag-ulakit kaining helang, antabayi ang mga ekspertong mediko, na maglingkod sa mga naghelang, na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak, ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda, tawinin kapayngaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya, sa panahon na ininin kadipisilan, na maghingowa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kaurasaan, nagngangayo-ngayo kami sa imo, natapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot, ini hinahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog, o banal na ina ni Diyos, haray pagpabayai ang samuyang mga kagadan asin mga pangangaipo, alagadanay na agawa kami sa gabos na kapamakan o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayanin mga naghelang. Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel. Ipamibi mo kami. San Roque. Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod. Ipamibi mo kami. Gabos na angeles asin mga santos nin Diyos. Ipamibi nindo kami. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Gemma Nakama and family, Tess D and family, Gigi Leonardo Lorayes and family, Leo and Cynthia Ramos,
Passing the board exam for nurse, dulot ni Kayla Marie Seya Villar. Pasasalamat man, dulot kan Villarasa family, Teresita Shera, Miguel F. Serbo, Joshua Thaddeus Tuason, Gwen Bitare, Miraflor Corazon Lodado, Valenzuela family. Pasasalamat, dulot ni Socorro Diona, Mr. and Mrs. Teotimo N. Lobiano Jr. and family. Special na kagadan for traveling mercies, dulot ni Agnes Almonte, for healing and recovery of my mother, Nora, dulot ni Chona Pintor, for taking the BLEC examination this coming 4, 5, and 6, dulot ni Pielago, Fevi, and family, Cornelio, Caroline Jane, Cortesano, Amira Karen, Hunterial, Justin James, and family. Special na kagadan, dulot ni Princess Barnuevo, board exam of Rian Monteverde, dulot kan Codorni's family. For criminology board exam, dulot ni Reynold Hate. To pass the board exam of Paul Angelo Alvarez, dulot ni John Paul Alvarez. Pasasalamat, dulot kan Rodriguez and Caranza family. Pasasalamat man, dulot ni Ronnie Bartolay. Special na kagadan, guidance of the Holy Spirit to pass the board exam for criminology, dulot ni Ella May Kanya, Ana Buban, John Gerald Lopez, Mary Luz Londonio, Teves Kate, Julie and Lisel Balderrama, Orsine Jude Brian R., Marcelo Barnuevo Jr. and family. For criminology board exam, dulot nin Sarong Anonymous. For criminology board exam, dulot nin Sarong Anonymous. To pass the licensure examination for criminology, dulot ni Chris S. Bukad. Para sa iyang board exam, dulot ni Carl Olavario. Para sa kapangaluan kan mga minasunod na kalag, Mary Angeli, dulot ni Francia Kismorio and Danisha Gallego. Virgo, dulot ni Marian Angela Ibarra. Rodolfo, dulot ni Adelfa Reynaldo and family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asapardo Cantara and family. Floserfina, Cepriano, Juan, Gloria, Pilar, Silvia, Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito, Miriam, Cipriano, dulot kan Asapardo Cantara family. Marcelino Ian, dulot ni Tess Lorete and family. All Souls, dulot kan Villarasa family. Romel Jr., dulot kan Basco family. Antonio Jr., Maximino, Olympia, dulot ni Cynthia Berses. Jose, dulot ni Nilfa Lee and family. Crisanta, Juventino, Emelita, dulot ni Avengosa. Floserfina, dulot kan Valenzuela family. Maria Teresa, Norberto Pedro, dulot ni Marian Caranza. Eduardo Sr., dulot ni Bong and Jinga Payaw and family. God, death anniversary, dulot kan Austria family. Ngunyan po, ikaduwang Domingo kan Adviento, matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
grasya ni Kristong kadurangnan at pagkamuot ka Diyos at pagkisumaro ka ni Espiritu Santo mapa sa inyong gabos. asin sa imong espiritu. Sa ikaduwang Domingo ka ng Adbiento, magpasalamat kita sa pagtilipon na pumili sa laong kansang lamisa. Sining man magpasalamat sa gabos ng mga balaod na padakos nga itong inaako gikan sa kamot ka Diyos. Agadon ta ang kapatawaran sa sakuyang mga pagkakasala, tanganin na maging kitang maninigo sa pagdolot ng mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, Asin sa mga tugang, na nagkasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ko, kaya nangangadya ako sa Santa Maria, dani na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangnan ng Diyos. Maherang mandugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada ang sa tong kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasangkora. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buot, inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesukristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang, ako aan sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami, kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Ka Diyos. Diyos Ama. Amen. Mamigbi ka. O Diyos na makakamhan asin maheherapon ang mga naghihidali sa pagsabag sa imong aki, dahil lugod maulang kan anuman na mga kinabano na gibo, alagad ang pakasabot kan lagiton na kadunungan maghimo sa samo na maging katuon niya. Siya nakaibamong namubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kantataramon. An maluwas na sarong supang sa pungo ni Hesi, susog sa propesiya ni Propeta Isaías, iyo ang magahade na pano ng Espiritu nin kagurangnan, asin magdadara sa iyang banwaan nin katanosan asin katoninongan. Si Hesi, ang ama ni David, hade nin Israel, asin si Jesus, gikan sa kapag-arakian ni David, hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwa sa pamilya ni Hesi,
sarong sanga matubo hali sa iyang mga gamot. Maerok sa iya ang espiritu nin kagurangnan, ang espiritu nin kadunongan, asin pagkasabot. Espiritu nin kahatolan asin puso. Espiritu nin pagkasabot asin pagkatakot sa kagurangnan. Ang pagkatakot sa kagurangnan, iyo ang sa iyang kagaya-gayahan. Dai siya maghuhukom huli sa mga nahihiling sana o sa mga nadadangog sana nin sa iyang paghatol sa mga daing sukat. An sa iyang tataramon pamakol sa mga taong daing puso. An sa iyang kahatolan kagadanan sa mga taong maraot. Katanosan ang hagkos sa iyang habayan. Kaimbudan ang panmugkos sa iyang ginagamit. Dangan ang lobo maestar kaiba ang kordero. Ang tigre makikidurog sa kanding. Anugbo na baka asin ang leon mag-ibahan sa pagsabsab. Ang baka asin ang leon magiging magkatuod. Sa kaibahanin sarong aki na mangangataman sa inda. Siring sa toro, ang leon masabsab nin dagami. Anong boy makawat sa lungib kanhalas. Ang kamot nin sa dit na aki, ibubugtag sa pinag-eerokan kanhalas na rimuranon. Dainin karatan o pagratak nagigibuhon sa sakuyang banal na bukid. Hulitan mga banwaan, mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano nin tubig. Sa aldaw na iyan, ang gabot ni Hesi, matindog bilang tanda sa katawohan. Hahanapon kan mga banwaan, hulita ang sa iyang eerokan magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan in katuninongan, sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katuninongan sagkod paman. O Diyos, itao mo sa hadi ang kahatulan, asin sa aki kan hadi ang katanosan. Matano siyang maghahadi sa banwaan, ang nagtitios sa iyang mahihirakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katuninongan sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, magdadanay sagkod paman ang katuninongan. Siya maghahadi pun sa daga, sagkod sa dagat, pun sa salog, sagkod sa mga puro, kandaga. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katuninongan sagkod paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nag-aagrangay, asin ang mga nagtitios na daini nakikidumamay. Sa iyang mahihirakan ang mga mapakumbaba asin dukha, ang buhay ng mga dukha sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan asin kapanoan nin katuninongan sagkod paman. Kan si Jesus binunyagan ni Juan sa salog kanorban, naghilig sa iya ang Espiritu Santo, na utob ang propesiya ni Isaías, na ang Espiritu nin kagurangnan, mauntok kay Kristo Jesus. Itinutukdo sa to ni San Pablo, na si Kristo ang kapanoan, kan pagiging dayupot nin kagurangnan. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa katunayan, ang gabos na sinurat kaito, isinurat sa pagtukdo sa to, tanganing ninhuli sa pagkamatinios asin karangahan na itinaukan mga kasuratan, magkaigwa kita nin paglaom. Iwara sa indo nin Diyos na matinios asin pararanga, ang biyaya na magkasararo ang sa indong buot, susog sa kabutan ni Jesucristo, tanganing buronyog sa isip asin tingog, umawon nindo ang Diyos asin Ama ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Kaya amag inako akoan kamo, siring na kamo inako ni Kristo, tanganing umawon ang Diyos.
Buot kong sabihon na si Kristo naglingkod sa mga Hudiyo, tanganing ikapahayag na ang Diyos maimbod sa pag-utob kan mga panuga na ginibo sa mga patriarka, asin man tanganing umawon kan mga pagano ang Diyos, huli kan sa iyang pagkahirak. Siring sa nasasabi sa kasuratan, sa tahaw nin mga pagano, o umawon ta ka, asin aawiton ko ang sa imo ngaran. Tataranon kan kagurangan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo susong kay San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong mga aldaw, nagpailing si Juan Bautista, duman sa lantad kan Judea, asin nagkurahaw, magbagong buhay kamo, uli tauya na ang kahadean kan Diyos. Sa iya, ipinapanungod ni Propeta Isaías ang sinabi niya, sarong tingog nagkukurahaw sa lantad, anda manindo ang dalan para sa kagurangnan. Tano sa nindo ang sa iyang aagian, ang gubing ni Juan balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa habayan, ang kinakakan duron asin tangguli, mga taga-Jerusalem, mga taga-Judea, asin mga hali sa palibot kan Jordan, nagdolok sa iya, nagtuga kan sa indang mga kasalan, asin binunyagan niya sa salog nin Jordan. Nagdolok sa iya, ang kadakol na mga Pariseyo, asin Saduseyo, tanganing bunyagan, nagsabi siya sa inda, mga halas na rimuranon. Sisay ang nagtukdo sa indo na magdulag sa padusa. Ipailing nindo sa huna-huna na ama nindo si Abraham. Ulit na sinasabi ko sa indo na ang mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. Ang patok yauna sa puon kan kahoy, lambang kahoy, na day nagtatao, nin marahay na bunga, papaludon, asin isusugba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, tanganing magsulsul kamo, alagad ang masunod sa sako, urog na makusog sa sako. Asinday ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini ang mabunyag sa Espiritu Santo asin sa kalayo. Ulit adara sa iyang kamot ang himalidan, tanganing linigan ang ginikanan, asin tipunon ang trigo sa tambubong. Alagad ang ata, susuloon sa kalayong daing katapusan. Ang marahay na mareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning, giraray sa indugamos mga tugang. Dispensa na po nindo ako kasubago. Duro diretso ako kan pakatapos kan kiri, duro diretso ako kasubago sa pag-umawon, nalingwan kong umited palang dapat an sa tuyang gloria sa panahon kan Adbiento. Magururang man kamo.
Ah, mga tugang sa satuyang Santo Ebanghelyo sa Ngunyan, nadahong tapuan kurahaw ni Juan Bautista. Ang sabi niya sa iyang ikinurahaw, magbakong buhay kamo, uli tauya na ang kahadean kan Diyos. Repent, for the kingdom of God is close at hand. Kan binasa ko po ini kan sarong aldaw, ang narurumduman ko itong pigsasabi sa kuya kan sa kuyang lola kan ako sa daypa. Basta kaya ito mga Christmas na, iyo pilma pigdataram sa kukan lola ko. Sabi ni lola, Eric, mapasko na, si ang Diyos maabot na, kaya magpurmal ka na. Anong ka bibigataram niya sa ko? Kaya pag narurumduman ko, sa but-but ko, bako kayo niya ako formal kan mga panahon. Kana ko sa daypa. Tayo ang ito bibigataram sa ko ni lola, mapasko na, maabot na ang Diyos, kaya magpurmal ka na. Mga tugang, namumundo po ako na ang araw kay ni kagayon na pagsabot kan Pasko, luway-luway, nalilingwa na kan kinaban. Ang araw kay ni kagayon na konsepto kan Christmas, luway-luway, nalilingwa na o napapara na sa sentido kan mga tao sa modernong panahon. Sabi ni Juan Bautista, magpreparar kamo taharani na ang kahadean kan Diyos. Sabi ni Lola Sako, magpurmal ka na, tamaabot na si Kristo. Sa satuyang panahon po ngunyan, si Kristo pa daw ang pighahalat kan kinaban. Every time nagsa-celebrate po kitang Christmas, si Kristo pa daw talaga ang pighahalat kan mga tao. You better watch out. You better not cry. Better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Si Santa Claus na gayon ang pigahalap kan kadaklan sa sato. Bako ng si Kristo. Alagad ang Santa Claus po ngunyan, igwana kimanlain-lain na pangaran. Para sa iba, ang Santa Claus anapod ninda 14th month pay. Para sa ibang tao, anapod ninda Christmas bonus, ang iba Christmas benefits, o para sa iba ayuda, anuman ang apod nindo sa Santa Claus na ini, ang makamundo na pangyayari, iba na ang pagsabot kan modernong panahon sa selebrasyon kan Christmas. Nakakamiss itong mga panahon na kung saan ang mga tao nagigilibo man in Advent wreath sa saindang mga harong. Basta pagselebrar kan Adviento, bako sa nasa simbahan, nagpapagkot din kandila. Sa mga harong, pigigibo man ini, kan mga early Christians kan enot, sa pagbukas ninda o sa pag-andam ninda kan sa indang pamilya para sa pag-abot kan Diyos. Alagad ang magayuno na ining pagsabot kan Christmas na wara na sa sinsya kan modernong panahon. Mga tugang, iyo ngayon inian magayon na pagirumdum sa sato ni Juan Bautista sa ikaduwang Domingo kan Adviento. Kaya uyan ikinurahaw niya, magpreparar kita. Bako sa pag-abot kan Christmas bonus, bako sa mga family reunion, nagigibuhon ta sa mga masangling simana, alagad mag-andam para sa pagdatong kan kagurangnan. Mga tugang, no doubt, sentimentalism and materialism have eaten away the real meaning of Christmas. Hindi pong commercial aspect ng Christmas, naguyod masyado ang atensyon kan mga tao. Basta maabot ang Christmas, ang naglalawag sa isip ta, Christmas season is shopping season. Kaya nakulon ang mga tao na ganikulang ang selebrasyon na ini,
kung daig ka magkakanti masiram, o daig ka magbakal kibago, o daig ka makaresibig ni regalo, ngani kulang ang pagmati, ninulitan na bago na kaya, so kahulugan kan Pasko, sa pagsabot kan kadakol sa sato. Daguga po nindo ang mga kanta kan Christmas. Marirealize nindo, harayo na ang kahulugan ka ini sa original na konsepto kan Pasko. Mga paborito tang Christmas song, Pasko na sinta ko. Ang Disyembre ko ay malungkot. Give love on Christmas Day. I saw Mommy kissing Santa Claus. Ano ang koneksyon kan mga kantang ini sa tunay na kahulugan kan Pasko? Kung mailing po nindo, nagiging very sentimental ang mga tao pag maabot ang Pasko. Nagiging very sentimental. Naiiling nindo, all year round, nakulon ang mga tao na dahil lamang nakakarundom na maglaog sa simbahan. Pero basta minaabot ang Pasko, nagpapakarundom na magsirimba. Minsan dipisin magmatang amay, nagmamaratang amay, tanganing magsirimba sa napang aginaldo. Sa enot na paghiling, gani baga magayon, wow, so mga day nagsisimba, nakakarundom na magsimba. Pero pag inisip po nindo, marirealize nindo na bako magayon, nata, nagiging seasonal sana ang paglaog sa simbahan kan kadakol na mga tao. Nata, ang pagpasalamat as in pag-umaw sa Diyos, ginigibo, ang pag-Christmas sana, ang pagbunan sana kan Disyembre, dapat mga nasusustain ta ini. Dapat puro pirme, dapat regular, ang pag-umaw, as in ang pagpasalamat sa Diyos. Nata na nakakarundom sa ang pagpasko, inulit tayo nga na iyan, nagiging sentimental masyado ang selebrasyon na ini. As in, yung nga ni sabi ng kasubago, naguguyod kita kan commercial aspect. Ipasad-pasad lamang pasiling sa simbahan ang bagong sapatos na binakal. Kaya baka po ba sa Aguinaldo Masses, ang mga tao, sige ang karagaw-kagaw. Araw ito po nata, mga magatulon ang bagong itikita kan t-shirt. Iyon yan, makamundo, makamundo na luway-luway, naguguyod ang atensyon kan tao, kan mga bagay na bako man importantihon. Uyang mga tugang ang imbitasyon asin pagirumdom sa liwat sa satuya ni Juan Bautista. Ang tunay na apong agyat asin imbitasyon kan Adbyento asin Christmas, ang inaapod na pagbabago, ang inaapod na pagbabakli, o sabi sa Ingles, repentance. Iyan so kinuraho ni Juan Bautista. Magbagong buhay kamo, ulitauya na ang kahadean kan Diyos. Mga tugang, we have so many crazy ideas about repentance. Para sa ibang tao, ang sabihin kan pagbabakli, itong guilt feeling na namamati mo pag may ginibo kang sala. Pag iniwal mo so ago mo, nagigilty ka. Lalo pag binaibi, nagigiltihon ka. Pag huna ka, diba, iyon ang repentance. Mga tugang, bako yan ang repentance. Maybe that's part of repentance. Pero bako yan ang kahulugan kan repentance. Ang ibang tao naghuhuna na ang repentance, itong pag binataram kang I'm sorry. Every time you have done something wrong, minasorry ka, mina-apologize ka. Pag una ka niba, iyon ang repentance, bako po. Magayunon ang practice na nag-I'm sorry kita, but saying sorry is not repentance. Ang ibang mga tao naghuhuna na pag nagpromesa kita na dahil na kita maulit pa kan ginibong sala, iyon ang repentance. Nakulon ang mga tao na pag minakumpisal, nagpupromesa sa Diyos na Lord, dahil ko na uulit itong giraray.
Nagkaigwa ka mong atraso sa agum nindo, sa abarkada nindo, dahil na kumaulit giraray. But then, after a while, minaurulit man giraray, promises are made to be broken, sabi nila. Ang pagpromesa po, bako iyan repentance. Ano ang repentance? Mga tugang, magayunon, na pagirumdumuntan sa dirita, kung ano talaga ang tunay na kahulugan, kan inaapod na spiritual repentance. Matatabangan kita ni Saint Alphonsus Liguori. Iyo po ini ang founder kan Redemptorist Congregation. Sabi ni Saint Alphonsus, ang tunay na apong repentance may tulong importantiho na elemento. Ano? Repentance means we are sorry to God because we have sinned against Him. We are not sorry because we got caught. We are not sorry because we are going to be punished. We are sorry because of God. God who loves us so much more than we realize. And we have played a dirty trick on Him every time we commit sin. We have been unfaithful lovers in return. Iyo yan ang enot na elemento. Nakita, nagbabasol, kan sa tuyang pagkakasala, ninulit ang pagkakasala mo, na ginimo mo ang tumang sa Diyos, na namumuuton sa imo, na daing atraso sa imo, na padagos siya pigaataman, padagos siya pigpapadaba, pero nagiging unfaithful ka sa iya. Iyo yan ang enot na elemento kan tunay na repentance. Ang ikadua, sabi ni Saint Alphonsus, repentance is honest acceptance of our sinfulness. Ang pag-ako tadaa po kan sa tong pagkakasala. Well, aram tayan ka, boss, na ang tunay na konbersyon asin pagbabago minapuon an sa pag-ako ta kan sa tuyang mga kasalan. In truth, only in truth can repentance begin. Sa kuday kita nagiging totoo sa sadirita, dahil magkakaigwanin tunay na repentance. Sabi baga po sa book of Proverbs, he who conceals his sin does not prosper, but whoever confesses and renounces them finds mercy. Chapter 28, verse 13. Ani katulo na elemento kan tunay na repentance. Repentance, sabi ni St. Alphonsus, means a turning from and a turning to. Ang pagtalikod tada po sa sarong bagay, asin ang pag-atubang ta sa panibagong bagay. Ang pagtalikod ta sa kasalan, asin ang pag-atubang ta sa Diyos. Ang pagsayuma ta sa kinaaban asin sa sadiri, asin ang pag-ako ta kan bendisyon kan kagurangnan. Ang pagtalikod ta dapo sa mga palsong promesa kan kinaaban, asin ang pag-ako ta kan promesa kan sa tong Diyos. Sabi nga ni kan sarong poet, ining mga manungod sa empty promises of the world or palsong promesa kan kinaaban. Sabi kan sarong parasurat, empty promises of the world are like soap bubbles in the air. It glitters in the sun for a while and then it bursts and disappears. Madalion mawala na naguguyod ang atensyon ta, nagkikintab, magayon paghilingon, pero daiman talaga kilaog, daiman talaga magdadanay. Mga tugang, ano ang kahulugan, kaniyaman, kung mayo in pagkamoon? What is love without, what is wealth without love? Sabi ni San Agustin. What is physical beauty and physical pleasure without peace? Our hearts are made for God, and they will always be restless until they rest in Him. Sabi nga ni baga,
kan sarong santo. Namumutang ko mga tugang, sabi po ni Thomas Merton, may duwada pong kaulangan kan kabanalan. Ano ining duwang ini? An enot, takot. Ani kaduwada po, kahugakan. Kadakol daan mga tao na inagiging banal, ninulit na takot, asin ang iba, ugakon. Takot na magbago. Takot sa responsibilidad, kaya na nagiging banal. Takot sa konsekwensya kan sa iyang mga pagkakasala. Pero kadakon ang mga tao na daida po nagiging banal, ninulit na mga hugakon lang kaya. Kadakon ang mga comfort-oriented na mga tao, nahabo na nadidipisilan. Aram ta kaya ang pagbabago mga dipisil, ang paglakaw sa dalanin katanosan, kaipuan mong magpasan, kan krus arual daw. Nakulong kaya ang mga tawong hugakon, kaya dahil nagiging banal. Mga tugang, sa panahon kan Adbyento, uya po ang pangapudan ni Juan Bautista. Nangapudan siya na mag-andam, magbagong buhay, maging banal. Ninulit haranina ang kahanian kan Diyos. Pangapudan sa ko, ang lola ko, magpurmal. Ta si Kristo haranina, nagtutok-tok na sa pintuan. Makamundo, sa maabot na ining Pasko, maadakul sa sato. Ninulikan sa tuyang takot, ninulikan sa tuyang mga kahugakan, dakulon sa sato, ang siguro na imabukas kan sa indang puso sa pag-abot kan Diyos. Lugod mga tugang, bako kita kabilang sa mga tawong ini. Bilang mga parasunod ni Kristo, iyon ang imbitasyon sa sato, na maging bukas kita. Tanganing akuon ang pinakadakulang bendisyon na itinaokan Diyos sa kinakban, ang persona ni Kristo na sa tong paraligtas. Sa ngaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidang huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, mga tugang unyan na ikaduwang Domingo kan Adbyento, ang dabuntaan sa tuyang isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo, hagadon ta ang mga kaipuhan kan simbahan, asin kan sa tuyang banwaan, ang simbag po sa lambang pag-arang, kagurangnan madya sa pagligtas sa samo. kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo, asin ang gabos na klero, tanganing sa indang ikapamidbid si Kristo, na aki kan Diyos na nanitawo, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang sa indang nasasakopan, susog sa katanosan ni Diyos, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga nagahelang, nagtitios, inaapi, tanganing si Kristo, maging tunay na kaligtasan para sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kita gabos na uya digdi, tanganing maandam ang satuyang puso asin isip sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan ikan samuyang paglaom, mantang kami
nagahalat sa saimong pagdatong. Pakusuga kami sa gibong karahayan. Likayan kami sa karatan asin mapasamuya ang kaugmahan kan sa imong pagdatong. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tangaling an sa ko asin an sa indong atang. Ako on man kan Diyos na makakamahan. Ako man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami papagkanigo at sa imo an mga pamibi asin atang kan samong kapakumbabaan asin kun sain mayong maninigong ano manatabang kan gibong marahay antabayanan mo man kami kan tabang kan sa imong kapatawadan. Huli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanasin dahil kasagkoran, uli ki Kristong kagurangnan. Totoong maninigo asin dapat, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran, uli ki Kristo, ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa tulakan inang birhen sa daimasabing pagkamuot, ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot, itinukdo kan siya yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pagpamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan gabos na mga santos, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Ang kagurang
Kagurangnan ni kananggad an banal, burabot din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuan in tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubot. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan ang simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturong sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kan gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi.
asin patawaran mo kami sa sabong mga kasalanan. Siling ko pinapatawad niya mo ang mga nakakasalan sa muya. Asin harin kami pagdarahas sa sumo. Kundi agawan kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirap, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. sa imong kahadiran, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita nin katuninongan. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan. Cordero kan Diyos kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan. Cordero kan Diyos kami. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawan. Cordero kan Diyos, gawin kami katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. At amanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagporan. Amen.
Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po need second collection para po ini sa seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 26,843 pesos asin 35 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, 2,653 pesos asin 50 centavos. Siring man ang second collection, nag-abot sa 9,497 pesos asin 30 centavos. Para po ini sa Tada Sunday, asin mission appeal kan mga seminarista sa satuyang diocese. Sa Disyembre 5 sa God 7, aldaw ni Lunes sa God Miyerkules, magkakaigwa po kitrido masses for the dead. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan makalag na buot niya tong girumdumon sa libro na yaon sa may parish office. Siring man sa Disyembre 7, aldaw nin Miyerkules, iniimbitaran po kamo na mag-atendir nin Advent Recollection pagkatapos po ini kan alas 5:30 sa pagkahapon na misa. Sa Disyembre 8, Solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang mga schedule po nin mga Santa Misa, iyo ang minasunod, 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 4 p.m., 5 p.m. asin 6 p.m.
Maot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Lorraine M. Tan, 1,000 pesos. Carpio Family, 500 pesos. Mga anonymous na tig 1,500 pesos. Duwang 1,000 pesos. Sarong 900 pesos. Apat na 500 pesos. Duwang 400 pesos. 300 pesos. Asin 200 pesos. Diyos mabalos po. Mamibig kita. Kagurangnan, nagagayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo kaming na mga nabasog, kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukdoan mulugod kaming magmadunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon, asin magdayupot sa mga bagay na langitnon. Huli ki Kristong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay malugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.